Sennin mengajak penonton Jepang dalam perjalanan melalui 5.000 tahun budaya tradisional Tiongkok. Latar belakang yang inovatif bersama dengan para penari memberikan penonton pengalaman yang lebih mendalam dan pemahaman yang lebih mendalam tentang kisah yang diceritakan. 数千年の歴史を実体験したみたいな、そんな感じがしました。一言で言うと、中国の美しさ、それをありとあらゆる形で伝えていると思いました。みんな素晴らしかったですね。で、バックの CG とのすごい組み合わせがうまくてね、そこら辺がすごい良かったなと思ってますね。バンドも素晴らしいですね。はい。もう踊りの方と同じぐらい素晴らしいなと思いますね。リクはもうすごかったですね。はい。カラー、それからデザインも非常に素晴らしくてですね、また躍動感のある踊り、それからすごく皆さん練習したんだと思いますけれども。Sennin menampilkan tarian Tiongkok klasik, sebuah bentuk seni yang sudah ada sejak ribuan tahun lalu. Kaya akan budaya dan sejarah, ini adalah salah satu sistem tari terlengkap di dunia. 動き一つ一つが洗練されていて、個々の皆さんそれぞれの能力がすごく高いんだろうなっていうのも分かったんですけれども、全体として合わさった時に、それがもっと引き立つというか、移動の仕方の難しさとか、あとは、ジャンプの高さ、それからその着地の音のなさとか、あとは、体の柔らかさとか、すべて素晴らしかったです。ありました。もう力強さとか熱量がすごくて、まさにこうね、体と心に響き渡るという感じがしました。もう素晴らしかったですね。もうとってもじゃないけど真似できるもんじゃないし、パッと帯みたいなのがこう出てスッと引くっていう感じ、あれがまたみんなが揃ってて、すごく良かった。ああいうジャンプのね高さとかそういうのが全然違うんで、やっぱすごいなとは思いましたね。Penonton mengatakan bahwa mereka terpikat oleh orkestra live Sennin, serta bagian pertunjukan musik lainnya, seperti instrumen Tiongkok, erhu, dan opera gaya bel canto. 西洋楽器と中国の楽器がこう本当に違和感なくうまくなんかマッチングしてて、もう幸せ。とにかくすぐ前で生の演奏を聴きながらを見れるので、その生の迫力っていうか演奏、それが良かったですね。いや素晴らしいですよ。音楽も素晴らしいし、ソロで歌われた方も素晴らしいし、ピアノも素晴らしいし、ともかくね息がつけないくらい感想も何もできないくらいまだ今感動してます。Sennin berharap untuk menyampaikan budaya Tiongkok yang sebenarnya. Dari sebelum komunisme menguasai Tiongkok, rezim tersebut telah berusaha menghancurkan keyakinan, spiritualitas, dan tradisi Tiongkok. ちょうど初詣したような気持ち。初詣、日本の神様がありますね。あれをお参りしたような後の感じ。気持ちがいい。やっぱり伝統的な文化をその人種偏見とかね、いろんなことなくて、もうみんなにこう分けて、楽しんでもらおうと、そういう感情を受け取りました。NTD News, Jepang.